bukan sekadar membuat perabot, tetapi membangun tempat hadirat Tuhan. Setiap detail dikerjakan dengan taat, karena bagi Tuhan, tidak ada pelayanan yang kecil. Keluaran 37 menceritakan bagaimana Bezalel membuat perabot-perabot suci untuk kemah suci sesuai dengan perintah Tuhan. Dimulai dengan tabut perjanjian. Tabut dibuat daripada kayu penaga, kayu akasia, dan disalut dengan emas tulen. Di atasnya dibuat tutup pendamaian, mercy seat, dengan 2 kerup emas. Dan kemudiannya meja roti sajian. Meja ini juga dibuat daripada kayu penaga dan disalut emas, tempat untuk roti sajian di hadapan Tuhan. Kandil emas, pelita emas. Kandil dibuat daripada emas tulen yang ditempa, dengan 6 cabang dan hiasan bunga badam. Mezbah dupa dibuat. Mezbah kecil untuk membakar ukupan harum di hadapan Tuhan, minyak urapan dan dupa kudus. Dibuat menurut campuran khas yang kudus seperti yang diperintahkan Tuhan. Pelajaran penting dari bab ini adalah: pertama, Tuhan mengutamakan ketaatan dalam setiap detail. Setiap barang kudus dibuat tepat seperti yang Tuhan perintahkan. Ini menunjukkan bahwa Tuhan menghargai kesetiaan dan ketaatan, bahkan dalam perkara yang kecil. Tuhan mahu kita taat bukan hanya dalam perkara besar, tetapi juga dalam hal kecil setiap hari. Kedua, penyembahan harus dilakukan dengan hormat dan kudus. Barang-barang di kemah suci digunakan untuk ibadah yang suci. Ini mengajar bahwa penyembahan kepada Tuhan harus datang dari hati yang bersih, penuh hormat, dan sungguh-sungguh. Menyembah Tuhan bukan sekadar kebiasaan, tetapi perjumpaan yang kudus dengannya. Ketiga, Tuhan rindu tinggal bersama umatnya. Kemah suci melambangkan kehadiran Tuhan di tengah umat Israel. Tuhan ingin dekat, memimpin, dan menyertai kehidupan umatnya. Tuhan bukan jauh. Dia ingin tinggal dalam hati dan hidup kita setiap hari. Keluaran 37 bukan hanya tentang membuat perabot suci, tetapi tentang membina hubungan yang benar dengan Tuhan melalui ketaatan, kekudusan, dan kehadirannya. Selain itu, melayani Tuhan bukan sekadar melakukan tugas, tetapi melakukannya dengan hati yang taat, teliti, dan penuh hormat kepadanya. Tuhan melihat bukan hanya hasilnya, tetapi juga hati dalam pelayanan itu. Mari kita akhiri bacaan hari ini dengan doa. Bapa di sorga, terima kasih atas firman-Mu melalui Keluaran 37. Ajarlah kami melayani dengan hati yang taat, teliti, dan hormat kepadamu. Tolong kami setia dalam perkara kecil, karena setiap detail penting di hadapan-Mu. Bentuk hidup kami menjadi persembahan yang berkenan kepadamu, dan biarlah hadirat-Mu sentiasa menyertai kami. Dalam nama Tuhan Yesus kami berdoa. Amin. Terima kasih kerana setia bersama Dorm Journey of Faith dalam ruangan bacaan Alkitab Suara Tuhan 1 bab setiap hari. Jumpa di bacaan seterusnya untuk sama-sama bertumbuh dalam iman. Amin.